Fe fydd yn rhaglen nesaf ni am 9 o'r gloch heno. Tan hynny, da bo chi. Nos Lun, Gwyn Banc ar S4C. Ac am 10 munud 16, Reslo o Lantrisant. A'r rheol y jwngl sy'n rheoli fan hyn. Yn dilyn, mi fydd Gareth Roberts yn gofyn pwy, ble, beth yn y cwis penawdau. Am saith, Awstralia fydd gwesteion Seland Newydd, yr ail gêm brawf. A tybed pwy fydd gwesteion Hugh Llewellyn Davies. Mae yna un yn rhannu hamser rhwng tawelwch hyfryd Dyffryn Tywi a goleadau llach ar y stiwdio dyledu yng Nghroes Cwrlwys. Yr ail wedyn ar hyn o bryd yn ennill i far amenyn yn dadlwytho loris yn Frankfurt, ond yn ysbrydol yn ceisio arddel un o gryfyddau diaethr y dwyrain pell. A'r trydydd mewn byd diaethr i'r rhan fwyaf ohono ni hefyd, yng nghwmni'r gwleidyddion a'r aelodau seneddol yng Nghoridore San Steffan, y mae yn treulio i amser. Cerddoriaeth i ddilyn, uchafbwyntiau gwyl jazz Aberhonddu eleni. Reslo, cwis, rygbi, jazz, rhai o'r rhaglenni heno ar S4C.